Hello, hello, ndabaramukije ku bakunzi ba Eric Burundi TV aho muherereye hose mu gihugu cy'u Burundi. Ndagutumiye kanda subscribe nimba utarakanda subscribe. N'umunsi nagira ibibako ryo gutumira umukozi w'Imana, Pasteur Egide Mukristo. Iyambo yambo, umukozi w'Imana, mu kiganiro. Iyambo cyane. Twari dukeneye imbere ya vyose tanguru ndamukirize abasanzwe badukurikirana ku mbuga zacu. Yes, bamukurikirana, yambo cyane rwose, kandi abataragira subscribe mukore subscribe, ndetse n'abakunzi banje nabo nyene bashobora kuja kuri page yiwe bakagira subscribe, yego. Ego, umukozi w'Imana. N'umunsi turafise bimwe mu bibazo nk'uko dukunze kubarondera tukaganira. Twe twifuza kuba dukurikirana ushobora gutahura. Imbere ya byose ati umwaka mushasha mwakiriye gute? Watubereye mwiza, watubereye mwiza n'ukuri, yego. N'irihe tandukaniro rihari mu yindi myaka hamwe n'umwaka dutanguye? Itandukaniro rihari mu yindi myaka, burya umwaka wose ujana n'ivyawo. Hari umwaka ubera mubi abantu kuri bamwe bamwe, ko si bose, n'undi mwaka ubera abantu mwiza cane, ariko kuri jewe ndavuga ko umwaka ushobora kuba mwiza. Ego. Hama ugerageje kuraba mu masengero uno mwaka, abantu ubu babijukiye agakiza? Abantu mwana mashengero, burya abantu igituma baguma bononekara, abantu bakomeza baba abanyabwenge cane. Burya rero mu vy'Imana ntibisaba abanyabwenge. Ibintu by'Imana bisaba nko kuba abana batoya. Rero uko ubwenge bukomeza kugwira ku isi, niko burya n'abizera Imana bakomeza kugabanuka, nubwo tubona amenga basenga, ariko abizera by'ukuri bakomeza kuba kure y'Imana kubera ko ubwenge bw'abantu bukira buba bwinshi. Ivugabutumwa ryo ku mbuga ngurukanabumenyi biraboneka ko umenga ryamanutse cyane. Ivyo vyatewe n'iki? Ivugabutumwa ryo ku mbuga ngurukanabumenyi, impamvu ryamanutse cyane ni kubera ko abantu bamaze gucika abanyabwenge. Abantu bagiye babereka amakosa ariya n'ariya n'ariya. Rero ubwa mbere twaraganira, tugafata live, tukaganiriza abantu, ugasanga tugakurikirwa n'abantu 200. Ejo nageze kuza ndakurikirwa n'abantu 300 live, bakaba bariko bakira ijambo ry'Imana no gusengerwa. Ariko bivanye yuko ingene inyigisho zamaze kuba abantu benshi hirya zitandukanye, zigenda zikangura ubwenge bw'abantu, zibereka ubwenge bw'isi yuko ivy'Imana atagaciro ataki. Ico bituma rero abantu bagabanuka kudukurikirana bijanye n'amasengesho. Ico bituma kandi n'abo bakozi b'Imana bacika intege bamwe bamwe, kuko urabona no munsi nta jambo ry'Imana, nta bakozi b'Imana, ni bake bicara bigisha ijambo ry'Imana kuri Facebook. Bitandukanye n'ubwa mbere rero. Ugerageje kuraba, ntubona ko Chimamanda Moses yoba afisemwo uruhara mu kugabanya ivugabutumwa ryo ku mbuga? Uruhara rufisemo, kubera ko yaratumye benshi baheba gusenga, bareba bagakiza, babona ko ivy'Imana ata kamaro bifise. Ariko kandi n'amakosa bamwe bamwe yagiye agaragara ku bakozi b'Imana byagiye bica banje bamwe bamwe intege, bibaca ivutu, bica bituma rero amakosa ya agaragara ahabona, bica bituma abakristo bamwe bamwe bacika intege y'Imana, bavuga ati: "No, no, no." Kurabona hari n'aho asinzira kuri Kristo Ndikumana, akavuga yuko kumbura ari umunyakuzimu, yabuze ibyo mwagiriza. Rero bigaca bituma n'abariko bumviriza akanguka bagira amadoutes kubera iki haje umuntu yokoza agira na bijya na biriya, ariko oro aba ari amakosa batari byo, kuko Kristo Ndikumana urazi ko ari umukozi w'Imana kandi ataco womushinja. Yego cyane, ni kwa ko nyene. Mbe ubu kubera ko atakigukritikako? Ubu oya, ambonye ntagira umutwe gusa, niyo hamwe nyene amakosa aba nyine ababona ko ari busy na politike, ubu ntabwo ari busy n'abakozi b'Imana cyane. Yego. Okay, reka tuganire kuri iki naco. Mbe ibijanye n'agakiza mu masengero, turabona haduka induvuru ku bukeko bwinshi, zoba ziterwa n'iki? Mu mashengero induru ntizoreka kubaho mu gihe ishengero rimwe usanga rimwe abapasiteri bane, batatu, babiri. Icyo gihe rero induru izokwamaho, induru izokwamaho. Ugenda amashengero yose yagiye agwana, usanga arimo abapasiteri batanu, bane, batatu, indwi, 10. None induru izoreka kubaho gute? Yamaho. Rero ugasanga n'amakorale nayo ari mu bintu bituma haba induru mu mashengero. Korale zitatu, zine, zitanu, kubera ko iyo korale imwe iririmbye neza, iyindi ntiririmbe neza, bajya bakorale bonyene batangira kwankana no kurabana nabi. Batangura kuririmba indirimbo zo gupondana. Wa muntu rero yari afise akaryo kugira ngo yone mw'ishengero, ace yegereza korali imwe, agahitamo ivyiyumviro, batangira kubonana nabi. Nivyo nyene bituma induru ibaho. Uzogenda uraba ishengero rifise korali imwe canke zibiri, imwe itazira n'iyindi ishobora kuba ari imwe, nta nduru uzobisangamo. Uzogenda uraba ishengero rirongowe ritarimo indongozi nyinshi, nta nduru uzohasanga. Ariko hapfa kuba indongozi nyinshi, ibiki n'ibiki, ivyo nivyo biteza induru mu mashengero. Ku bwawe ati urusengero rusabwa kubana umukozi w'Imana? Urusengero rugomba kubana umupasiteri umwe na korale imwe gusa ihimbaza, binashobotse hamwe n'iyindi bintu imwe gusa korale, ariko bidafitaniye, bidashobora gupingana n'irya korale. Muri ico gihe umutekano n'amahoro uzobamo. Nimba umupasiteri yitwa ko ari umupasiteri, nta mupasiteri yiheka mu wundi mugongo wundi mupasiteri. Umupasiteri agomba kuba umwe mu rusengero. Uwumva yuko nawe yakuze agomba kuba umupasiteri, natanguze urusengero, bagure ubwami bw'Imana, hama bamukubite urusengero, bamukubite yapambane. Nawe aza kwinjira mu by'abandi gute? Yakuze, yumva ko yakuze, ntagenda atanguze urusengero, abe pasiteri, bamushyigikire, apambane, yumva uburyo bivuna. Ubundi cyo kwiheka ku wundi mupasiteri ngo ujya ntiyize, ngo gereka ko ngo wize, nduru iraba, baramenana imitwe. Yego. Ugerageje kuraba, mbe ibijyanye n'ikanguro mu kino gihe bimeze gute? Urabona mu gihugu c'u Burundi ikanguro burya rirajegajega. Ikanguro rirajegajega. Ikanguro ryabayeho ni ikanguro rya kera ryazanye amasengero ya kera, naryo nyene uhereye kirya gihe ikanguro uburyo batwigisha Yesu bwari bunyuranye na kino gihe. Ikanguro batuzanamo ryari rimwo nta kuri kwari kuzuye kurimo, ryari rihishijemo ibinyoma. Ariko ikanguro riko riraza no munsi ni ikanguro ryeruye ry'agakiza keruye kagaragara. Rero iryo kanguro naryo ni rito, ni rito. Abantu bose bariko barazana ikanguro mw'ino minsi twe kuraraba basa n'abantu bazimye, uretse Chris Ndikumana niwe ariko azana ikanguro rinini cyane no hanze y'ibindi bihugu. Rero ikanguro turicaryiteze mu Burundi, ntabwo riraba, nta kanguro rikomeye riraba.